vägivalla teemad on kunstis üsna uued 20. Sajandil, kasutatakse neid hästi palju ja kõige valus on, kõige kohtavam koht on vägivald, mis on suunatud lapsele. Ja vägivallal kannatavad last maalikunstis, me leiame väga harva, seda teemat on raske õigustada ja ka väga raske käsitleda. Ja Helmeini ideoloogias on tähtis koht humanismil ning tema, ta ise käsitleb oma tegevust kui hoiatust, kui tähelepanu pööramist, publiku tähelepanu pööramist ühiskonnas levivatele julmadele, tavadele, kommetele. Ja ta leiab, et seda teemat peab kujutama kas või sellepärast, et lapsed ei suuda ennast ise kaitsta ja nende vägivaldsus on suurte inimeste vahelise kokkuleppe asi. Nad peavad teadma, mis toimub ja suutma võtma seisukohta. Ühesõnaga, nad peavad teadma, mis toimub ja nad peavad olema empaatilised lapse suhtes.